no see selleks, aga lihtsalt kui ma vaatan teda nagu ta ülakeha, tal on nagu ülakehas ka meeletud nagu massi selles suhtes, jooksid üldiselt siis nagu ei ole ülakehast nii. Tema peab olema ülakehas selles. Jah, sest ta suusatab on ju. Vaja kätte jõuda. Et ta on ikka nagu meeletult hea mootoriga ja no see on kahtlematu, ta ongi lihtsalt talent, tegi pole öelda. Ma arvan, et sellest asjad uskumatud aega jooksis küll. Kui sa suusatad, siis sa oled 178-179 senti pikk, eks? Enam vähem nii. Selles maailmas ilmselt sa oled üle keskmise pikkusega. Ma arvan, et ta nii... Need rajad, kui ma vaatan, lihtsalt just visuaalselt, kui vaatan, et radu täna need kunstnume rajad enam, kunstnume rajad, et nad ei ole minu arust nagu väga pealmine kihti, ei ole liiga nagu kõva, et sa nagu, et hästi palju sumbatakse sellise pudru sees. No see ka oleneb. Kas see teeb suur?